Mar linet mawr wedi cael ei gosod. Mae'r beirniad wedi bod yn edrych yn fanol iawn, na fel o'n i'n sôn yn gynharach dyn gwerthag jersey ydi o. A dwi'n siŵr na chafodd o ddim ddwy jersey Tom gwell o'i flan. I weld yna fo. Na, maen nhw'n bar arbennig. Ti gofyn i fi i roi'n farn, rwy'n mynd i roi'n farn, a mi syni ddim i wedi jyst sy'n cipio ar gysylltiad yma. Cytuno chi. A falle bod man gwanda fi wedyn. Richard, lycon nhw? Ydw, dwi'n lycon nhw. Mae'n dod nôl i beth o Tom yn dweud yn gynharach. Mae'r cydbwysedd yn bwysig. A dwi'n meddwl, pan dyn ni'n edrych ar y ddwy jersey sy'n fyna, mae'r cydbwysedd yn arbennig. Mae dwi wedi'i adesais like two peas in a pod yn dyn nhw wedi defnyddio. Ydy. Os ydych chi'n mynd am pod pyn bach yn fwy, mae'r ddwy hwrs yn ddwy. Yn ddwy dda i fi nid yno. A gwedi mi, mae'r fiwch yn allodd y cil wob yr hwrs yn fiwch dychryn. Wel, oedd hi'n fiwch, oedd hi'n meddwl un amser ddoi, felly fydde hi mynd pent i gilydd, ti'n mynd? Ai. Amser oedd hi'n cystadlu ymlaen. Ond pan ddodd Kitty mewn yn drychu fel oeddi, llawn llath, symud yr oedd ac y blaen. Mae'r man gwan yn dod i'r amlwg gyda bob un yn i'r beirniad, sy'n rhen fiwch sydd i'r ei gorau. Mae'n rhaid ti fynd gyda hi. Ond dwi'n meddwl, mae fiwch dyn ni fyna, fiwch i'r dyfodol. Wes, dwi'n cael i fi, byddwn ni'n mynd i'r jerseys ar Holsteins yna. Ie, bysyn ni'n mynd ar yr... Hoelen yr mae'r bethau sy'n ni yn mynd jerseys awr. Mae'r rhan awstiad gyda'r ddwy Brown Swiss, ti'n bod ba... Ddim ni gwneud laff yn un o'r amen. Diffyn gysondeb, diffyn gysondeb. Dwi ar sy'r ddau iawn, mae'n yn y falus wedi'i weid fan hyn. Dwi'n mynd gweld y gysondeb yn y ddoi gorff, ti'n bod? Na. Dwi'n credu bod rhywun weddau yn gadael yr un sy'n ail y well ar un gyntaf, falle, ti'n bod? Ond Wedi, mae'r ddwy ersiar yn y sefyll yn dda. Oli, oli, oli. Mae'r beirniad wedi blesio ta beth, yn fawr iawn. A'r beirniad o Swydd Efrog oedd yn gwneud y gystyliad cynt, oedd e wrth i fod efo'r safonau heddi. Wel, dwi'n cael ei oedd yn gweud, oedd yn siŵr iawn, oedd wedi gweld i byd yn well. Dwi'n eitha licio'r Holstein eto, a gweud i gwir, ond mae'r ddwy jersey yn edrych dda, a mae o'n ddyn jerseys. Dyn ni ddim yn beriadu fe sef e'n mynd ar jerseys ac ysbryd yn... O, na, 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 Mae nhw'n ddwy dda, mae nhw'n ddwy dda. Be sy'n rhaid i gofio, mae'r rwyth a nifel sy'n... Bydde fi'n syni ni gyd yn mynd am y reses. Jerseys. Jerseys sy'n mynd ar... Falle'r reser wedi? Na, Holstein. Na. A boi, diall i waith. Diall i waith. Beth oedd ti wedi dewis, dau? Wel, Holstein sy'n gyd, e. A nhw'n rhaid i gyfodlwyd ar ail, e. Ond mae'r ddwy ersyn edrych yn dda. Mae'n horre teg. Ydy top y gader, e. Na, mae ddwy orsen yr i dda i sefyll y nis na gyrwyd. Mae'n ein cyd sy'n barod i'w godro yn awr o fynd yn dwi. Mae'n hanner dydd yn dwi. Mae'n llath ar ni. Mae cwarter awr o amser yn ei byd o waniaeth i fanto. Is i fyny'r sied mewn a ddoi ar ôl y cystadlu, a oedd hi'n llethol y dwy'n. A ti'n gweld y fiwch na, ond nhw wedi godro mas, ond nhw wedi golchi ddi. Ond oedd yr ar, ddim yn iachus iawn yn y sied na. A wedi ti'n gweld un yn adlu'n gryf. A un beth sy'n rhaid i gofio, mae'r ein yn symud tynellu y wad trwy'r gadael yna. Yn yr chi'r llath. A mae'n rhoi baich sylweddol ar yr anifel, i gymaru â neu Don sy'n mam, maen nhw'n mari gwyliau. Mae'n rhaid i weid bod so edrych o fan hyn nawr. Mae'r ddwy jersey'n edrych yn fendig. Gystio'r par y ti wedi gweld mas blynydde. Erdderchog, ni wedi bodlon i'n llwyr. Diolch yn fawr i chi, bois.